Mbonge uYehova phefumulo wami, Yehova Thixo wami umkhulu kakhulu, uvathisiwe kodumo nangokukhulu. Siza kuyilula-ke le mfundo ngeculo kulamaculo akuwethu ngamashumi 4 yivesi yokuqala neyevesi yesithathu. Masibulele kuYesu ngoba wasifela wasenzela isibele ngokusifela kwakhe. Takubawo iba nofefe kuthi ze lithi xa iyakutshona uculo ndimcele uba umake abe nguThixo ngokuthandaza.
Kodwa ngoku mesiyolungileyo silapha Thixo wethu kulo mngcwabo ungenalakhe Thixo wethu umngcwabo mesiyolungileyo nabantu abasutswana umthetho wabo mesiyolungileyo kodwa sicela ubukho bakho bona ube lapha Thixo wethu hlale ezinakabini zomntu ngamnye mesiyolungileyo ozawuthetha aphimisele ngegama lakho Thixo wethu naba bakhonzi bakho bame kule panel Thixo wethu bezothetha bezonika ubungqina okufa kwakho Yesu mesiyolungileyo bagcine balondoloze Thixo wethu ithi mesiyolungileyo abantu abalapha mesiyolungileyo bangazisoli ngokuhlala kwabapha mesiyolungileyo banike umonde mesiyolungileyo banike mesiyolungileyo ukuhlala mesiyolungileyo beyazi into yoba kungcwatsha inkosi yethu apha mesiyolungileyo hlala ke mesiyolungileyo nomntu wonke ebekuquzulela lo msebenzi sincede Thixo sayame ngawo sikule ngqokolo ngenxa yegama lakho iva ke Thixo wethu imithandazo yethu senzele izicelo zethu ngenxa yosifelayo uYesu Kristu Nkosi yethu haleluya.
kwaya mandikale ndibulise umongameli kwakunye nomntu wonke olapha ngelikaKristu kaMamoli lethu. Ilizwi lethu sizawulifumana kwincwadi kaYohane isahluko 19. Sawuqala ufunda kumqolo wama-38 siyonqandwa kumqolo wama-42. Ithi inhlokondaba umngcwabo kaYesu. Ke kaloku emveni koko uYosefu wase-Arimathi engumfundi kaYesu, ke enguye ngokufihlakeleyo ngenxa yokoyika amayuda, wacela kuPilato ukuba awususe umzimba kaYesu. Waza uPilato wavuma, wenza ke wawususa umzimba kaYesu. Kwafika ke noNikodimo, lowo owezayo kuYesu ebusuku ephethe impithikezo yemore nekhala, ngathi izipondi ezilikhulu ngobunzima. Bawuthabatha ke umzimba kaYesu bawubopha ngezisondelo zelinene ndawonye nokulala, njengoko kulisiko lokungcwaba lamayuda. Ke kaloku bekukho kuloo ndawo abebethelelwe kuyo enqamlezweni umyezi, nasemyezweni apho bekukho ingcwaba elitsha ekungazange kubekho mntu kulo. uYesu ngoko bambeka khona apho ngenxa yemini yokulungiselela kwamayuda, ngokuba ingcwaba belufuphi. Eli lilizwi lenkosi. Ngosoxolo osozukulwana hlelo mazulwini makisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku futhi bekunaphakade. Amen. Apho ke sizawuhlala khona kulaqolo wama-40. Bawuthabatha ke umzimba kaYesu bawubopha ngezisondelo zelinene ndawonye nokulala. Ndizawucela ke amadodana andivumele iculo 246 lukhangela kuwe ivesi yokuqala neyesithathu qha bazalwane.
Ma ndiphinde ngithabathe ithuba ndisondele kulamanzi bawuthabatha ke umzimba kaYesu bawubopha ngezisondelo zelinene bawonye nokulala ndiyajoyina kweliso usemva kwemini njengokuba nyana umuntu bulewe ngendlela ebuhlungu bulawa ngenxa yabantu azabanayo esixekweni abantu abangenanyani kuba ngabantu abakhokhele inkonzo ngabakhokhele abantwana abalahlekayo balungiselela ke imini yePasika imini yeSabatha aba bantu baxakekile abanye bekhathazeke ngokufa kaYesu nje omnye uyacinga ukuba funeka ndithi kuba kukho umthetho okuncwadi yeDuteronomy umthetho uthi uze ukhumbule ke mhla weSabatha uthi lo mthetho xa ugqitha uyosebenza iintsuku zintandathu kodwa wona mhla weSabatha uze ungaphathi namnye umsebenzi. Now aba bantu ke ngoku bakwirush bonke but kule rush yabo akukho nomnye ocinga ngoYesu okokuba kufuneka ethuliwe kulaa mnqamlezo angcwatywe ngoba kaloku uthi omnye umbhali xa indoda ithe yafunyanwa inetyala lobulala kwakunye netyala xa ithe indoda yafunyanwa inetyala kwaze kwagqitywa okokuba mayibulawe ikhonywe emthini uthi lo mbhali akufunekanga okokuba ilale kuloo mthi lowo. Now akho nto icingayo ke lo mntu ngokwaba bantu okokuba kufuneka kwangale mininye uYesu othulile khona ukuze angcwatywe. Kuvela ke indoda ethile endiyazange ndayibona naxa kusithiwa kukho oonikodumele bemxhexhela uYesu. Andiva kusithiwa lo Yosefu waseArimati ebekhe wathetha naye uYesu kodwa ithi incwadi yembali le ndoda ibingumlandeli kaYesu ngokufihlakeleyo ngenxa yokokuba yoyika iinkokheli zamaYuda kwaye ukhona umthetho othi kwaba bantu bakwaYuda umntu obona ngqinelana noYesu akazivunyelwa angene ngasendlini yesiphungu. Now le ndoda lena ke ngoku inqaba zonke ezo zoyiko ibikade nazo iya kuPilato iyamcela uPilato okokuba ndiyacela okokuba undinike umzimba kaYesu. Uthi umbhali wavuma uPilato emveni koko
badiwo yafika nezinto zamkhola lomfo omsebenza umzimba kaYesu emveni koko uthi umbhali bawuthatha umzimba kaYesu bamsondela ngesondelo zelinye lolo yayixelela okokokuba njengoba amadoda ebala ngomngcwabo uYesu azamngcwaba uYesu nezono zethu kanti ukuze izono zethu zingene engcwabeni lokokokuba kufika ixesha lokuvuka kukaYesu izono zethu zona zisengcwabeni. Yabona ke umshembu uthe uzugabe wahuka bathi yabona ke nakhumbula xa uYesu ezongoda nezono zethu amazwi athethwa kwangoyona uthi nantso ivona kaThixo ethwalisuse isono sehlabathi wenzile ke nomsebenzi Yesu wasusa isono sethu kubuthonye umbhali wasithwala izono zethu loYesu ngomzimba. Now ngifuna ukuqaphele lento indlela uYesu afe ngayo ubulewe okomuntu ongenaxabiso but xa engcwatywa ungcwatywa komuntu omkhulu uYesu but xa ndifike kunalamangcwaba kuthi thina bantu bakwaXhosa xa ubona idlaka emhlweni uphelelwa lithemba apha kuthi thina but ingcwaba likaYesu lona lisinike themba yalona likaYesu ngokokuba kusondela usindiso sahlala phansi ke ngoku but xa sizawuhlala phansi ngifuna sazi ngokokuba sifelwe saze izono zethu zahlatshwa. Yabona ke xa kukhutshwa inkunkuma abantu bokuhlala bathi bayikhupha isuke ingafiki imoto yenkunkuma baphinde bayithathe laa nkunkuma bangene nayo eyadini emveni koko bathathe matshisi bayitshise laa nkunkuma ngokuba ikhala labo linye kuzafika izinja zibakhazule abaplastiki bale nkunkuma emveni koko le nkunkuma ingcolise eyadini. uYesu ngoku kwaziwa nomsebenzi ngosuke asondelwe ngelinye kuqokelelwa izono zethu khona ukuze ziyonywaga nalo abacinga izono abazenza izono ayazi okokuba uYesu uzingcwabile. Khange thina ke sinengxaki siba nezono ezitsha everyday. Mahlala phansi ke ngoku ngelithi uYesu xa ungcwatywa nezono zethu but thina masisebenzele okokuba masibe sebulungiseni bukaThixo uThesikosi yethu kuthi bekunaphakade. Amen.
President wam kunye ne-executive kunye neentombi nabalandeli. Ndibulisa ii-leaders
no vice way builders ndisithi one heart, one way. Ndibulise ikhwaya esivumela kamnandi abantwana abancinci be-children's ministry. Ndibulise yam naye wonke umuntu okhoyo ngaphakathi emnqobeni kaThixo ndisithi molweni emva kwemini. Phambi koba ndingene elizweni, Mongameli, andiyazi noba ume umntu right na apha ngoba ubhale Tshikila 8. Andiyazi le leta noba ibisiza kuTshikila Asanda okanye iya kuTshikila Anita na. Kodwa ke Mongameli, akukho late ukuba iya ku-Anita ziyandihlalele into ndiyohlala phansi. Kodwa ke ebeye wandikhwetha uSiya wathi mandimsizele ube sengumqonqosi ngifane ndiyithathe le plan ngoba iyakubani yam. Mandizibandakanye kula mazwi ngoba ndiyoyika ujoyina ndithi loo job emveni kwam ndifumaniseke into yoba ndihamba nabantu abangamadoda nodwa. Umongameli undihlontile yandindedwa umntu ongisize apha. Ndizazibandakanya ke tata, andizojoyina nala madoda lapha emveni kwam. Kwincwadi kaYohane 19 verse 40 bawuthabatha umzimba kaYesu bawubopha ngezisongelo zelineni ndawonye nobulawo. Ngoku kusemveni kokuba sigqibobethelele uYesu emnqamlezweni, laze elinye isoldathi lamhlaba ngomkhonto ephangweni lathisa igazi kwathisa namanzi. Baze bahlaba namabhada bawophula amathambo wabo. Ndiyacinga into yoba kuzayisekisa laa nto uYesu wayeyithethile esithi kokhangela kulowo bamhlabileyo abophula nalinye ithambo lakhe. Kodwa ngoku ufike uYosefu wase-Arimathi, ufike ehamba noNikodimo. Unyanisile ke ubrother Mokwenu xa esithi uYosefu noNikodimo yayingabafundi bakaYesu ababefundi abebucala ngenxeni yoba babesoyika amaYuda. Yiyo loo nto babezifihle ebantwini bengafuni ubonakala into babona bangabafundi bakaYesu. Babezi-secret agent zikaYesu. Yayingabafundi ababeyinxalenye nebhunga leSanhedrin. Yayingabafundi ababenjalo. Kodwa ngoku bafika phaa besiya kuPilato besithi, Pilato, sizocela umzimba kaYesu. uPilato ke zange abale nomzimba kaYesu, wathi uthabatheni ngenxa yento yoba kwaYuda kwakukumthetho wokuba akufunekanga litshone ilanga kukho umntu osemnqamlezweni ngoba yayizabe sisiqalekiso ngokomthetho wakaYuda. Yiyo loo nto wathi kubo mabawuthathe umzimba kaYesu. Awuthatha ke oYosefu nomzimba kaYesu bahamba nawo baya nawo kwingcwaba eyale kaYosefu. uYosefu ayezithengele ngcwaba esithi mhlawumbe wafa azangcwatywe apha kule ndawo. Yayilingcwaba elingazange lasetyenziswa eli, yayiselingcwaba eyayililitsha. Bamthatha ke bahamba naye uYesu kuba ke oYosefu babengafuni umzimba kaYesu uphelele emnqamlezweni. Babefuna into yoba uYesu makafe angcwabe ezehlele ezantsi aye Hadesi. Kodwa eyona nto ndiyibonayo apha, ndibona into yoba uYosefu noNikodimo ngabona bantu babezi-initiators zalo mngcwabo kaYesu. Kodwa ndithi ndawujonga into yoba ngaba abantu abakhoyo ngoku, abanye abafundi bakaYesu esasibaza bekho ngeli xesha uYesu kufuneka engcwatyiwe. Abantu uYesu bebaphilisa, isihlwele uYesu ebehamba naso asikho ngeli xesha. Iyayimangaza ngoku le nto yabantu abangahamba noYesu. Uzovela ooNikodimo, abantu ababezifihla bengafuni ubonakala, abantu abebenyonyoba ukuze baye kuYesu bengafuna into yoba babonwe ngabantu. Ngoku bayeza bayamthatha umngcwabo kaYesu, bayahamba bathi bazayomngcwaba. Eyona nto indihluphayo apha nento ibikhe yathethwa ngumongameli izolo ebesithi uYesu ebethwalisa abafundi bakhe idyophu ukuze bangabuvi ubunzima bona apha ezantsi emhlabeni
emnqamlezweni wabetheleka uyesu emnqamlezweni khona abantu umongameli bemachaze sithi uyesu abafundi bakhe ubathwalisela indiyophe yomphefumulo wakhe intoba abasindise ezasemhlabeni abekho ngeli xesha. Loo nto isifundisa intoba abantu banezixabiso lomntu xa ephila kodwa umntu osweleka bangamazi umntu intoba ebeyintoni balibale ngezinto ebezenza kube balibale ngezinto umntu ebenceda ngazo kodwa uthi uyesu wawuhlela lilifu elimnyama uthi uyesu wawufa ngoku kungabikho namnye kwaba bantu bebanceda kungabikho namnye kwaba bantu bebequqa bebuyelele esixekweni befuna uphiliswa nguyesu asabona namnye ndabona uMariya unina ndabona uMariya waseMagadala ndabona uYosefu ndabona uNikodimo ndabona noSalomo andababona abantu abakhoyo apha engcwabeni likayesu bathatha uyesu bahamba naye bathi xa befika kule ndawo bazawungcwabela kuyo bafika kukho Mariya uMariya bathi bambona uyesu akhathazeka ngaphakathi ngoba uyesu wayebanxebanxebana uyesu wayenezigubeko ezantsi entshontsha igazi balilo Mariya ngoba lanti ngumzali ubanenimba xa ubona umntana eselintlungwini ubanenimba xa ubona umntana engekho rayithi bamthatha uyesu Mariya bamvasa bathi bamvasa kulapho ke bathathe khona obabulawo kulapho ke bathe babusebenzisa obabulawo ngoba bona babetyiwa yinimba ubulawo ke yayiperfume eyayisetyenziswa intoba umzimba womntu ungaboli yayiperfume yoba babefuna uyesu ahlale esenexabiso lakhe ngoba uyesu wayetshilo mos intoba ngosuku lesithathu uzabe uyavuka iyo loo nto basebenzisa obabulawo bamqhola ngabo intoba zanganuki uyesu azangajiki uyesu abengamathambo azahlala uyesu noko ebukeka bathi bogqiba kwabo umqhola bathatha laa lineni bamsongela ngawo yebona ke ilineni yinto apha eyayisetyenziswa xa kungcwatywa inkosi yinto eyayisetyenziswa xa kungcwatywa ukumkani bamthatha ke bathi bamsongela ngalaa lineni udityaniswe nobabulawo bahamba bayomngcwaba uyesu ngoyesu Kristu Nkosi yethu amen.
incwadi kaYohane chapter 19 sithunywe straight kula verse leyana yamashumi amane ngenantoqaleni alo mazwi ngiyajoyina umongameli umfundisi omela odade madodana omama abashumayeli ikwaya ulutsha intombi nopresident wazi ndanibulisa ngalejikala namhlanje igama lomfana omvulo lethu Yesu Kristu amen. Sihleli pha kula verse leyana ye40 leyithi bawuthabatha ke umzimba kaYesu bawubopha ngezisengelo zeminene ndawonye nokulawo nje ngoba kulisiko lokugcwaba kumayuda. Thanda ngobaleni bana ndiveza into bana nje manje bale ndawo encomayo nangona iqonga labezini ngathi yasindeka ubona abantu sapho lwaphanga phesheya isikhathi sithi baye ukuthi bayijikalanga behle lapho boye besemlindweni into bayi bona sake sithi impawudo pheke phayani ukunoko diziva lokho ndiphiwa amandla emandleni into bana lokho makhe ndivele apha sayixoxa ngomso leyo sayixoxa ngomso apha bazalwane sibona apha uYosefu waseArimathea uYosefu ebengumlandeli kaYesu emfihlakalweni xa sekufike ixa apho uYesu afa khona kodwa ekubeni uba emlandeleni emfihlakalweni aboyiki ngexesha elisefe ngathi ubana makavele ekhanyeni. Apha sibona uNikodimo ebemhambela ubusuku ngexesha elikanye uYesu afe ngalo akayeka koyiba makavele ekhanyeni. Apha ndiphawula kwinye apha into yokubana la madoda anga ekubeni into yokubana enyamezele into yokubana mawamlandele uYesu emfihlakalweni kodwa ngelixa elathethwa kangalo bekumele banawo amagunya ukumphika bathi into yokubana bamazi kulapho bafuna umclaima khona into yokubana lo Yesu lona nje siyamazi. Ithini lento lena yenzeka apha ubana mababe baye kuPilato bazocela lo mzimba lona kaYesu. Apha kuvela kwinye vice wami uvela uthando apha uvela inhlonipho apha ngenxa yento yokubana umuntu osefele ehlazweni waxhona emnqamlezweni bekumele bana ngokuseflathele ngenxa yento yokubana umuntu ohamba yena yomclaima lo mzimba lowo naye uzibeka naye ziphathe mpasele lahlazweni yakhe. Kodwa ke kuyo yonke loo nto leyo bona bemlandela bona emini bona amaqanda bekhwapha izandla besithi into yokubana bona bayamazi ngelixa eli bekumele bana bavela ngalo kulapho bona bangaveliyo ngalo. Ithile lena indlela yokubana makhe mhlale namphela izibuzo into yokubana aba bantu aba siye sithatha ixesha nabo sithi into yokubana ngamaxesha okubana ubani ngumhlobo wami ubani uyayiva into endiyivayo ubani uhamba napho namba khona ubani akasazande izinto ethile ingaba naxa uflatheleyo basathetha la kwinye na ngenxa yokubana ngelixa eluYesu yena akaflathelanga kodwa ufile kodwa bazovela abantu bemlandela emfihlakalweni abona besibamlandela bona ekhanyeni ababonakali ndaba bawuthatha umzimba kaYesu bawubopha ngelinene uyelobla apha ngabeli ikhanyelo apha into enye xa ndijonga apha kule ndawo ndijonga into yokubana apha kubotshelelwa umzimba osuka ehlazweni kodwa lo mzimba lona osuka ehlazweni ubotshelelwa ngothando. Lo mzimba lona usuka ehlazweni ubotshelelwa ngokuhlonitshwa. Lo mzimba lona usuka ehlazweni uyaqholwa ngeziqholo ezilungisa kamandi kwenzela into yokubana mawuhambe uyobekwa endaweni yawo yokugqibela yokuphumla nangona ungakhange uhlonipheke uphila uthonyiwe. Ithini lento lena ngelixa eli lithatha ngalena ndiyizisa kumu ifundisa kwinye into yokuba ngelixa eli xa sendiqalele uyijongisa kakuhle xa kubotshwa uhlazo nebotshwa isono somntu xa kubotshwa phayela kudiyanisa uthando lona liveza uthando kaYesu ebenalo ebantwini bakhe kwade kwakuzwe ukugqibela ubotshwa uthando kuyadiyaniswa. Xa sekubotshwa phayana akubotshwa sono sodwa mna ngokubona kwami
sihlalo wami awugoyi kodwa mina sengijongile naphayana njengoba sifana kuboshwa hlazo lona ngaboshwa sono sodwa kodwa kuboshwa nembandezelo ithi lento leli lokubana xa siphuma apha namhlanje kule nkonzo lena besilapha yogqaba uYesu simngcwaba uYesu kunye nembandezelo zethu kunye nezozono zethu zonke namhlanje sizishiye engcwabeni ngenxa lokubana sijonge umhla wokuvuka ndithi xa sawuphuma apha namhlanje lo moya lowo wentobana wena uzixelela intobana mna nayikahla yomsebenzi siwushiya ngemva lapho engcwabeni ndithi xa siphuma apha namhlanje lo moya lowo usithi lokubana mna ndikhoxekile andikwazi uba nabantwana siwushiya phayana engcwabeni apha ngaphakathi ndithi mna lo moya lowo wakhona wokulingwa uba uthi intobana akufanelekanga mna intobana into ezithile ngandibe nazo siwushiya apha namhlanje engcwabeni ngenxa yentobana xa siphuma apha namhlanje sithi intobana lo Yesu lowo simshiye engcwabeni siyolinda thina ukuvuka kwakhe intobana kuzawukhanya emveni lokubana bekumnyama ngasemva sithi ubumnyama bona simshiya ngasemva xa sijeje nasona nto sizoyenza namhlanje bona wena sihlalo uvela intondo leyo sivelele intobana wena sihlalo intobana ilitshe eli lawuvala idlaka leli siqenqa ngalo sivalele ubumnyama bethu basizimpilweni zethu nezibhadubhadu nembandezelo esiphile phakathi kwazo kodwa namhlanje xa sihamba sifika sihlale emakhayeni ethu sithi uyingcwele uyingcwele wethixo omikhosi siveza thina lo thixo lowo sithi intobana silinde ngomonde silinde ukuvuka silinde ukuvuka ndithi kunamhlanje njengelobana ke sesifikelwe ixeshana nje incinanana ndithi kunamhlanje intobana zonke ezombandezelo ozishiya ngemva zongavani nosapho lwakho ozishiya ngasemva yoba neengxaki zabantwana bakho ozishiya ngasemva uthi noba uyavuka uqombana kumandanga xa ubheke emsebenzini zonke sizishiya apha namhlanje ubana sizibekise engcwabeni sawuthi ngomhla wecawa sithi intobana uvukile wena hlobo iyabakholwayo nakuvuka nathi ngoku thina sikholwayo thina azalithandi thina azalibuke thina azalenze kakuhle uYesu Kristu Nkosi yethu amen.
bawuthabatha ke umzimba kaYesu bawubopha ngezisongelo zelinene ndawonye nobulala njengoko ulisiko lokungcwaba kumayuda. Ayiswami madoda nandisika uba notsho uba vice siyajona umongameli wam umfundisi uShabalala upresident wami uyidiyuthi umfundisi wesekretho Rev Khadina Bukala mamshabalala Khadina Bukala amagosa sekretho namabandla vice wabashumayeli executive yakhe abashumayeli bonke bendaba ezilungileyo church choir vice walamkhosi wami amadoda nobawo bonke mama umthandazo iy'ntombi abantu bethu zimane iwezidiyo zolutsha iyam i-children's ministries nee-visitors zonke ukuba zikhona. Ndiyanibulisa ngale mvakalanga ngelihle igama lomfeli nomvukelo wami Yesu Kristu molweni. Ndiyabona amatshaba avulile namhlanje akuthe bazongena inkosi yami imvula athokoza amakhafu Mongameli ufikile kuleta wathi umongameli zesibe umwe ula verse 40 uthi bawuthabatha lomzimba kaYesu. Phambi kokuba ngiveze kule ndithunyiweyo apha ndiyafuna ukuyichaza imeko yalo mntu semngcwabayo namhlanje. Zithi iivesi ezingaphambili kule siyinikiweyo ngumongameli ithi amasoldati athi xa embethelela enqamlezweni azithabathe izinto zakhe enza izabelo ezimbi. La elo isoldati lanesabelo sayo ibonisa le ukuba lo mntu somngcwaba apha uze mongameli uze utshilo umongameli uvaya Dolorosa wathi ebekathwa akho nto angeyenziwanga. Lo mntu somngcwaba apha is naked. Lo mntu somngcwaba apha ufe ngokwasezithungwini. Kuthiwa xa ndiyifunda kakuhle ithi incwadi yam njengesiko lokuba kumele abantu ababethelelwe emnqamlezweni baphulwe imilenze. Kuthiwa athi amasoldati xa iqala kokuqala ayophula imilenze aze athi xa ifika kuYesu athi hayi mandulo selefilo. Bathabatha umkhonto bamhlaba ephangweni baphuma igazi namanzi. Kunjalo ke lo mzimba wawuvice sizomngcwaba namhlanje umdaka ligazi iinyembezi zomile. Kodwa eyona nto ilusizi mongameli endiyiphawuleyo apha akanabani uyedwa Yesu ulilolo emnqamlezweni ngenxa yezono zethu. Ude athi uprofethi Isaya xa eyicacisa imeko uYesu wayekuyo uthi wayenjengemvu phambi kwabathembi bayo. Athi ithi incwadi kaLuka the people stood watching. Abantu babembukele. There was no one to speak for him. There was no one to defend him. Uthi uLuka
bonke abamaziyo komanyano lwakhe, bonke ababemlandela ukusuka eGalili, babebele kude imlowo uThakamasi. Kodwa wakhe wathi umongameli ezawusinxiba last year ngo-October, wathi kwigumbi eliphezulu lesilapha ngeMonti Testament, kuthiwa kwigumbi eliphezulu, eyona ndiyikhankanyayo phaa kwigumbi eliphezulu is that kukho a disagreement or a debate. Ingulowo is trying to prove that ngubani onaba close kuYesu. Who is the greatest kwabo bafundi? Who is the greatest? Ngubani osondele kakhulu kuYesu? Katyiwa kumnandi mongameli. Usela nowine kumnandi konwatyile. Kodwa lamadoda inye into esengqondweni kuba ngubani na oyena mfundi osondeleyo kuYesu. Athi xa ndiyifunda incwadi yam ithi kodwa aba bantu izolo ngolwesine bebelale debate. Ithi igospel kaMateyu nekaMarku ithi emva koko abo bantu, the same people were arguing about their position in Christ, emva koko babaleka bonke abafundi bakhe bamshiya. Ndiyafuna ke ukuthi kwakunyanzelekile yenzeke kuba wayethiwe Yesu ngaphambili wathi yabonani kuza ilixa nakaloku lifikile okokuba nichithwe elowo aye kowabo. Nindishiye ndedwa ukanti zeliyazi andidedwa ngokuba ubawo unami. Ndifuna ukwenza loo nto phambi singene kwengcwabo mongameli uba le ndoda akayedwa njengoba bendicacisile. Ubawo utheni unami. And ubawo ke ukuzibonakalisa kwakho uveza icebo, ngoba kaloku yena kundlela zazile uveza icebo sele kunganiwe. Uzibonakalisile ke ubawo uba uyahlala nayo uYesu, wathumela uncedo ngamadoda ekuthiwa nguYosefu wase-Arimathi noNikodima. Ithi iBhayibhile yami xa describe ithi aba bafu yayingabafu ababenemali bezizigwili, babenemali bezizigwili. Kuthiwa uYosefu wayindoda etyebileyo, wayilunga ehloniphekileyo lebhunga lamalota, a person of high stature. Kuthiwa umntu wayengumntu wayelindele umkani bukaThixo. Kuthiwa wayengumfundi kaYesu privately because wayesoyika istigma that was attached to being associated with Jesus Christ. Stigma esasiba attached kumntu osondele kuYesu. Ndithe xa ndiyi-analyze mongameli ndathi la madoda esiya kuPilato, they were putting everything at risk. They were putting their names at risk. They were putting izikhundla zabo ezizikokose kangaka ecaweni. They were putting izikhundla zabo at risk. They were putting their safety at risk because uyayiqonda abafundi babaleka because babesoyika ukonzakaliswa. But ukhona amadoda amabili wayetshilo kumongameli wathi take courage, the other side of this. Senzelwa loo nto apha. There's these two men out of nowhere, zange sava nangabo, who just comes and bayangqole uPilato, a powerful man, bafundile ezikaThixo kuThixo, ezikaThixo kuThixo. Le ndoda inguYosefu kuthiwa yade yanikeza ngengcwaba layo elitsha elingazange langcwaba bantu. Wayelungiselele yena nosapho lwakhe. Oh, faith with sacrifice. Asifuna ungcwaba thina kukholo wethu, asifuna ungcwaba. Le ndoda uYosefu imbonisa ungcwaba, sacrifice. Le nto siyoyikayo kwifaith yethu. He sacrificed ingcwaba lakhe, which in those days xa ndiyiresearcha mongameli kuthiwa hey kuyexabiso elikhulu.
liyayisacrifice. Kodwa kuyo yonke lento mongameli ingathi ngiyababona besondela kuPilato besithi ndiyamazi lo mfo, ndiyamazi umhlawuleli wami uhlele. Ngathi ngiyababona besiya kuPilato risking everything they have and everything they are mongameli. Ngathi ngiyababona mongameli besiza kuPilato besithi bengicingisa uPawulos. These men bashiye yonke into abanayo, all their wealth. Ingathi ngiyabona bengicingisa uPawulos owathi ndakhe nanento zonke, ndakhe nanento zonke, ndayinto yonke, kodwa mhla ndazana noKristu nezi zinto endangicinga ukuba ziyinzuzo kuma umthabalala zavele zaba yinkunkulu. Because the compared what they have with what Jesus is to them. Bayibona isikhundla ezi ziyinkunkuma kuba uYesu yinkosi kubo. Oh my God. Hey. No. Kuthiwa the whole world ibona iphara nje, ibona iphara sangebetha ifona, ibona iphara. Kuthiwa ufika abakwazi zenzela bawufika, kodwa wona fanele ngiyakholwa kuyise onamandla onke, umdali wezulu nomhlaba nokuYesu Kristu unyaka wakhe emnye. Nanti into oyiphuma labantu bakuYesu. That is what they are going to. Their efforts, they were acknowledging inside that we have to grab to we cause even we cause you know I'm fully more if their faith in demand, if their faith who is faith here, who call oluzingisayo bathi abantu lesibona ube usithi wena uyamazi umhlawuleli wakho. Siyibona ke lonto, siyibona kakhulu ngoba kaloku bonke abantu bamthandile ngexesha lemangalisi. Ukuba kuthiwa kukhona amadoda ayifuna nje uba abe kwendleleni xa uzodlulisa ngoba miracles. But here we are at Jesus' burial. Kukhona amadoda, they will not gain anything, but they have everything to lose. It's not convenient to be with Christ. It is not convenient to know Christ. But because we've been unika kujima mongameli, unika tumfika kuyasesuka eqaleni. Ngoku uvela emini mongameli, esidlangalaleni emngcwatsheni kahle okuyasibonisa utshintsho, a shift mongameli, ukusika ekoyikeni ukuya okwesibindi. La nithi ke xa di-analyze lento ngathi take courage. We must take courage. 7:59. The truth is the truth. uYesu yinkosi. Siyambona madoda nokungcwatshwa kukaYesu sibona uYosefu esondela umuntu wazi privately uzozazisa nje. Oh mongameli nathi kodike yona kodwa mawasalela Oh,
uzawuvala uzayiphila xa sizawuvala ndicele uvice upresident wentombi andibona kusekhona ngaphandle azothandaza khawuphinde ke uvume uphakamise upresident wentombi zovatha ezithani
Ngiyabonga uSipho uNomesiza ngokusoba. Sisithi sizophumelela somandla somandla. Sibule ukukhulu nokungakasho abantu omoya endini. Siyabonga umoya kwenzela ukusibulayo ngaphezu kwezinto zonke mangisipho ukuba ukwazi mangisongena egephini somandla somathaskala. Ukuba usifele umoya endini. Ngawo lomzuzu somandla somathaskala. Ngawo lomzuzu ubhekile esabatha. Ngawo lomzuzu wokufakwa somandla somathaskala. Ngawo lomzuzu wokungcwatshwa kakho uMalisile olungileyo. Sibulela somandla ukuba uthi xa ungena engcwabeni eMalisile olungileyo ungangeni wedwa somandla somathaskala kodwa ungene nezinto ngezinto uMalisile olungileyo ezisihanqileyo somandla somathaskala. Siyabulela moya wengcwele. Sibulela wena Malisile olungileyo ubukhulu bakho moya ongcwele. Ngathi ndiyabona somandla xa ibindini Malisile olungileyo benza ukubaleka ngenyawo zonke ngeMalisile olungileyo kodwa wena uzibonakalisile njengoThixo Malisile ukuba uyakwazi ukungena egephini somandla somathaskala. Ngawo lomzuzu uMalisile olungileyo sekuzileni somandla somathaskala. Xa wena ungenile engcwabeni moya oyingcwele wabhijelwa Malisile olungileyo ngalo lineni Malisile olungileyo imhlophe somandla. Wabonisa lo purity somandla somathaskala. Ngawo lomzuzu uMalisile olungileyo xa sizakugoduka moya oyingcwele simema wena bebulisabatha simema wena moya oyingcwele okokuba singalibali Malisile olungileyo okokuba sikushiye engcwabeni Malisile olungileyo kodwa sinethemba Malisile olungileyo okokuba olungcwaba ukuloyiso somandla somathaskala. Sikuthembile ke Thixo sikuthembile moya oyingcwele okokuba xa siphuma apha somandla uzawuphuma uzibonakalise njengoThixo Malisile olungileyo ukusibeka emakhayeni ethu Malisile olungileyo kuthi somandla somathaskala. Nezinto esizakufikela kuzo emakhayeni ethu Malisile olungileyo singabanye besishiya izinto ngezinto emakhayeni ethu somandla kodwa ngawo lo mzuzu sithi Malisile olungileyo lezo zinto zishiye engcwabeni Malisile olungileyo kwenzela ukuba kuthi xa uvuka Malisile olungileyo ngexesha elifanelekileyo simncume somandla somathaskala ngenxa yoloyiso lwakho omnini wezinto zonke. Sikuthembile ke Thixo sikuthembile nomngcwele ukuba uzasithwala yokusibeka emakhayeni ethu usiphephise Malisile olungileyo ukwenzela ukuba nangomso Malisile olungileyo sibuye somandla sisaphelele endlini wezinto zonke. Sibulela Malisile olungileyo ukuba usiphe lo mandla ukuba sikwazi ukunyamezela le mini yonke somandla somathaskala. Sithi enkosi Xambo enkosi ibhekisela ukusipha lo mandla nobulumko obanika abantwana bakho Malisile olungileyo bazixelela Malisile olungileyo apho bekwe khona somandla somathaskala. Sicela kwezinto sizibambe kodwa wena siyazi ukuba ngexesha elifanelekileyo izinto ezinhle zokusenzela ngalo sifela uNjesu Kristu uSithu. Amen. Oh, bless me now. Oh, bless me now. Oh, bless me now, my Savior. I